Hai, perjalanan saya sudah sampai di kota pempek, yaitu kota Palembang. Eh, Bapak lagi mancing ya, Pak? Woi, rambut kuah rendang ini. Sorry, sorry. Sarah sorry, Sarah sorry. Nama aku ni Amer, bukan Ansori. You can speak English? Samo. Jangan main kasar. Software, software. Hah? Software? Kebetulan ada kamu di sini, aku nak nanyo, di mana tempat jual oleh-oleh khas Palembang? Ngomong, Adek Limbat, kalau kau nak nyari oleh-oleh, itu tepatnyo di Lenggok, pasar oleh-oleh khas kota Palembang. One stop shopping, di sano ado galo, nak tempat makan, nak cari oleh-oleh, souvenir, pokoknyo ado galo di sano. Jadi cak mano? Kito ke Lenggok right now, right now. Jangan kau ambek, itu logat beta. Sukseskan Asian Games 2018.